Świętego. Miłość Boga Ojca i łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Rozpoczynamy obchody świętego Tridu Paschalnego. Msza Wieczerzy Pańskiej upamiętnia ustanowienie sakramentów Eucharystii i kapłaństwa oraz przypomina nam o Chrystusowym przykazaniu braterskiej miłości, obmycie nóg, którego Jezus dokonał wobec swoich uczniów, jest natomiast zaproszeniem skierowane do nas, abyśmy we wspólnocie Kościoła sobie wzajemnie służyli. Zasiadając dzisiaj z Jezusem do wieczerzy, podziękujmy za Jego obecność pośród nas w sakramentalnych znakach, za dzieło odkupienia, którego On dla nas dokonał. W obecnej Eucharystii będziemy się modlić za dusze wszyscy cierpiące. Druga intencja pewnej intencji. Przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Wszechmogący, wieczny Boże, obchodzimy pamiątkę Najświętszej Wieczerzy. Podczas której Twój jednorodzony Syn, mając się wydać na śmierć, pozostawił Kościołowi na opiekuistą ofiarę i ucztę swojej miłości. Sprawa z tego wielkiego misterium czerpali pełnię miłości i życia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Duchu Święty, Przyjdź do nas Twojej łaski nasze daj. Niech nauce postąpi
się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył. Podniosę kielich zbawienia i wezmę imienia Pana. Kielich przemieszcza, krew Zbawiciela. Senna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. Jestem Twym synem, synem Twej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany. Kielich przemieszcza, krew Zbawiciela. Dobrze jest śpiewać Tobie, Panie, śpiewać Twojemu imieniu najwyższym. Wypełnię śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Kielich przemieszcza, krew Zbawiciela. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, w której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Oto Słowo Boże. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętym Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał, potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: tego, co ja czynię, Ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: jeśli Cię nie umyję, nie będziesz
będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. Wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wydał. Dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znowu zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem, i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, ukochani w Chrystusie Panu, ostatnia lekcja, którą Jezus daje 12 apostołom po 3 intensywnych latach seminarium. Ostatnia lekcja przed święceniami. Własnym przykładem Jezus uczy, że władza jest służbą, a czym większa władza, tym większa służba. Za chwilę im przekaże ogromną władzę sprawowania sakramentu Eucharystii. Da im udział w swoim kapłaństwie, mówiąc: to czyńcie na moją pamiątkę. I w tym momencie Szymon Piotr mówi Jezusowi: nie, nigdy nie będziesz mi umywał nóg. Chwilę potem, odpowiadając na pytanie Jezusa, za kogo mnie uważacie, wyznał Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Po tym, jak Jezus otwarcie zapowiedział mękę i śmierć, Szymon Piotr wziął nabok mistrza i po raz pierwszy powiedział mu zupełnie otwarcie: nie, mylisz się, nie przyjdzie to nigdy na ziemię. I nie było też ostatni raz. Przecież za chwilę Jezus powie do swoich uczniów: wszyscy zwątpicie we mnie. I co na to Szymon Piotr? Choćby wszyscy zwątpili w Ciebie, ja nigdy nie zwątpię. Choćbym miał zginąć z Tobą, nigdy nie wyprę się Ciebie. Po czym kilka godzin później 3 razy wybiera się swego mistrza, wybiera się znajomości z nim. Szymon, którego Jezus powołał na swojego ucznia i któremu dał nowe imię Piotr, wyznaczając w ten sposób rolę i zadanie: jesteś opoką, skałą, na której postawię wspólnotę Kościoła. Ten Piotr nigdy nie przestał być Szymonem. I Ewangelia tego nie ukrywa.
opisując bardzo szczerze i otwarcie, jak z wielkiego Piotra apostoła co jakiś czas wychodził mały Szymon, przemądrzały, zadufany w sobie, który tego samego wieczoru gotowy jest do wielkich deklaracji i zdolny do zaparcia się Jezusa, który choć ma być skałą, na której bezpiecznie można postawić stopy, by się wznosić w górę, okazuje się kamieniem, o który można się potknąć, który jest przyczyną upadku, który ściąga w dół. Piotr nigdy nie przestał być Szymonem. Tak widzi go Jan, apostoł, który swojej Ewangelii używa konsekwentnie dwóch imion, tego naturalnego, Szymon, i tego z powołania Piotr. I tak też widział siebie sam pierwszy papież. Drodzy bracia i siostry, ukochani w Chrystusie Panu, w każdym księdzu rozgrywa się ta walka Szymona i Piotra. Nie ma chyba księdza, który by nie rozpoznał w sobie Szymona i Piotra, który by nie odnalazł w jego sile się i w jego słabości, w jego pragnieniach i w jego życiu niedorównającym aspiracji, w wyznaniu wiary, w bóstwo w Jezusa, w jego niezgodzie na krzyż Chrystusa, we wzniosłych deklaracjach wierności Jezusowi i w niewierności Panu. Przez sakrament święceń uczestniczymy, uobecniamy kapłaństwo Jezusa Chrystusa. Jesteśmy przez Niego wybrani. Bez żadnych naszych zasług stajemy się jakby drugim Chrystusem, gdy stając przed ołtarzem mówimy: to jest ciało moje, to jest moja krew. A gdy siadając w konfesjonale szeptamy każdemu z was do ucha: ja odpuszczam Tobie grzech. W każdym z nas, moi drodzy, rozgrywa się ta ogromna walka Szymona i Piotra. I dobrze o tym wiecie, że czasami więcej w nas małego i niewiernego Szymona niż wiernego i wielkiego Piotra. Moi drodzy, pocieszeniem jest dla nas, że Jezus nigdy nie zrezygnował z Szymona Piotra, mimo wielokrotnego nie, które od Niego usłyszał. Nigdy Jezus wobec Niego nie cofnął swojej decyzji, nie wycofał swojego wyboru, nie odebrał Szymonowi powołania na Piotra. Moi drodzy, dziękujemy dzisiaj wszyscy za te dwa sakramenty. Sakrament kapłaństwa, sakrament miłości. I dziękujemy także, które w tych sakramentach, moi drodzy, dokonuje się to dzieło zbawienia. Bo te sakramenty, kapłaństwo i Eucharystia prowadzą nas do zbawienia, do tego życia wiecznego, prowadzą nas
takimi, jakimi jesteśmy, bo Pan Bóg kocha nas jako dzieci Boże zawsze. Amen. Twoje
wszelkie stworzenie, poprzez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego, ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym nasz Pan Jezus Chrystus został za nas wydany. On to w dzień przed męką za zbawienie nasze i całego świata, to jest dzisiaj wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu i do Ciebie, Boga, Ojca swojego, Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich i swoje święte i czcigodne ręce, ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Sprawę lud Twój zastał w miłości, razem z papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Bosko, ze świętymi naszymi patronami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela
zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Nasz Pan, Módlmy się. Wszechmogący Boże, w sprawach my posileni na doczesnej uczcie Twojego Syna zasłużyli na pełne uczestnictwo w uczcie niebieskiej przez Chrystusa Pana naszego. Zgodnie Księga, Marka i Sławek, z okazji dzisiejszego dnia, który obchodzimy pamiątkę kapłaństwa, życzymy Wam przede wszystkim błogosławieństwa Bożego, wszelkich łask, Bożego pokoju, jak również wytrwałości i takiego dużego entuzjazmu na tej swojej drodze kapłańskiej, w różnych okolicznościach, które Wam się wydaje, jest bardzo droga, doprowadzenie nas właśnie do najwyższego kapłana Jezusa Chrystusa i do życia wiecznego. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.